Tsob uas kuv tab tom tsom rau peb saib ntawm no mas yog tsob nroj uas yog cia kuj las na. Tsob hmab cia kuj las ntawm no yog Hmoob hais mas yog tsob txiv qav soob na, tsob txiv qav me. Tsob ntawm no nws yog ib tsob uas mus daws kev ua kub ua no, mus kho cov roj ntsha kom nws sawv hluav taws tuaj pab rau lub cev ntaj ntsug kom muaj zog, thiab nws yog ib tsob uas mus pab rau yus cov suab hauv lub cev ntaj ntsug kom nws yeej txeem. Kev kam siv ces feem ntau yog coj mus muab zwm kib kom qhuav ces ho muab coj los mus rhaub haus, ces nws zoo mob rau fab uas lub cev ntaj ntsug huam sob, tawm qoob los mus rau cov neeg uas hluav taws tsis tshua txaus ntawm lub cev ntaj ntsug, pab rau cov roj ntsha kom khiav yeej txeem, pab rau cov nqaij cov txha kom nws ruaj khov. Twb yog zoo li ntawm no muaj cov mab sua uas lawv tshawb fawb pom rau tus kuab tshuaj ntawm no lawv thiaj li muab coj los ua cov tshuaj yej tshuaj zwm lawm. No yog tus cia kuj las lossis Hmoob hais tias tus txiv qav soob na, ces nws lub ntsej muag zoo li ntawm no. Dhau li ntawd lawm nws tseem yog ib tug tshuaj daws fab kub hnyiab tua hluav taws ntawm lub cev ntaj ntsug tau zoo heev. Tus cia kuj las ntawm no tua hluav taws mas nws tseem tua cov hluav taws kub ntawm lub cev ntaj ntsug zoo dhau li tus txiv qav loj, tus txiv qiav loj, tus txiv qav loj, lossis peb tias tus txiv pev ntam loj na. Tus no nws haj tseem zoo dhau. Es kuv muab tham li no rau peb sawv daws paub. Tus no yog ib tug suab na, ib tsob suab. Tus suab no feem ntau nws yuav tuaj rau ntawm tej pob zeb pob tsuas. Tus suab no lawv hu ua suab tsua na, lossis lawv tias suab zeb. Tus suab no nws zoo ua tshuaj mob txeeb zig, nws ua tshuaj daws sab foob khaub thuas. Tus no coj mus rhaub da kuj tau, coj mus rhaub haus kuj tau. Tshuaj mob txeeb zeb txeeb zig los tus suab tsua, tus suab zeb ntawm no nws yog ib tug suab uas zoo zoo coj mus rhaub haus thiab. Kuv muab tham li no rau peb sawv daws paub peb cim os. Nws tus suab zoo li ntawm no, tus suab zeb, tus suab tsua na nws zoo li ntawm no. Tiag tiag mas tus suab zeb nws muaj nws dua ib tug thiab, tus no tiag tiag mas yog tus suab tsua. Tab sis nws muaj ntsis zoo ib yam, tiam sis tus suab zeb mas nws yuav me dua tus no me ntsis. Cov no nws loj kawg nkaus, nws tsuas yog luaj li no thiab siab zog no me ntsis lawm xwb os. Ho daim nplooj yeej muaj ntsis caws zoo li ntawm no. Ces no yog ib tug tshuaj ntsuab zoo thiab es muab tham rau peb sawv daws tau paub.